Damini di batana sumurung sian saluhu na roha. Ima na mangaramoti ati-ati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan taing. Amin. Bari tanauli nagabi hatan di bata. Ima dihita di mingguta natar surat di buku Psalmen 150 ayat sada satu ayat onom tanyo kamu mahatani di bata soso memuji di bata. Haleluya, puji hamuma di bata di bagasa kabadion nei. Puji hamuma ibana dihajak kajang ni haguguon nei. Puji hamuma ibana ala haguna akana sumurui. Puji hamuma ibana hobar tu hinagudan ni hati pulonna. Puji hamuma ibana mardongan suara ni sarune. Puji hamuma ibana mardongan arbab do sordam. Puji hamuma ibana mardongan tani saya doho panortoron na marliat. Puji hamuma ibana mardongan hasapi doho tulida. Puji hamuma ibana mardongan ogung panggora. Puji hamuma ibana mardongan ogung panongkahi. Sudina marhosa ikon mamuji Jahuwa. Haleluya. Ima saha. Dia makadonga saha porsyaon di buku Psalmenon takas do dibidu na parpudio. Ima diajak mangedihon hukut mamuji di bata. Ala Psalmen bidu 150 didok doon ima edde puji-pujian. Jala oma gabi pangujungi laos pangaripunan ni sudi buku Psalmen. Bahkan dipamasuk nang pangaripunan siya buku ni si Musa. Jangan dibidu 150 takas daidan. Bohado makanguluhon taringon tu pamujiota. Jala digawari doon ima Psalmen ibadah. Manang Psalmen pertanyaan. Ala di bagasan pangaripunan diajak. Bohama pangalago nang isi do tujuan na bui idota bui malua sian eding. Ima ga bisa ada puji-pujian. Edi huria, edi partodion, manang lagu rohani. Saluhu nai akka edi puji-pujian ini. Ima pakiota jala saluhu nai pangalahona lago pasanga podebata. Moro pendiajak di bagasa turpu tahun edi puji-pujian dan gila puji-pujian debata. Alain yang takas do songo panadayon ni para Psalmen ini dibuka do puji-pujian haleluya. Molonin na disi rupani ima napabuahon haleluya habal gaun di bagasa kabadion na. Namar lapatan disi ima takas do habadiaon ni dibatang dan dibatasi inganan manang tempat. Alai habadion na ima na ni kawarana disudi inganan. Hidup benerok dia dua nukon. Taringot tu si marlapatan bahwa hajong jongan di debatan dang holan di sada tempat. Alai neng idota ima haguguni debata bahwa natinopa ni debata termasuk akajak-kajang na adong di portibion. Idota dang subui dang balgay siyam haguguni debata. Alanima takasma di bagasa turputong diajak dohita. Dia may asa idota man. Aha do nagabid nasor manang alasan ubay na ikupujot tadi bata. Ido berengotas turpukon. Sadaro alus na paling mendasar molo disukut tuhita ado alasan ikupujot tadi bata. Ima do honot tama marhite turpukon. Dia may ima habadion na
karena Allah itu Allah yang maha kudus. Debata ima debata nabadia. Dan adong nabadia di portivion anggo sohorat debata. Alani holat debata do onatama pujion alani habadionna. Jala holat debata do nama jalo ima nakeng habadioni. Allah tadok do bahwa Allah itu adalah Allah yang maha kudus. Molo didok suku-suku ni muse ahado alasan iko pujiut di bata Allah haguguunna hasok kalonna kemahakuasaan, kemahakuatan, kemahaperkasaan hasok kalon ni di bata. Taida dui hasok kalon ni di bata ditonga-tonga ni bangsa Israel ditikina tergugu na sidam. Alai di balua di batano, boido gabe lauti gabe darat. Ido taida hasok kalon, haguguun. De batado na manokpa portivion. De batado na patupaho na adong di portivion rodi isina. Dang adong di portivion na bui patupaho songon na pinatupan ni de bata. Dang adong bui manangisiping. Apalagi ma tutonga-tonga ni bangsui nang taida di sejarah di bangsa Israel. Di pangaramu tu ni dibata selama 40 tahun na sida haruar sa Mesir. Idot to si keperkasaan mana ngagugu ni dibata mangalis si panganan do pangaramu tiyo tu na sida na dilingkumi dibata namar lapatan dui di bereng utama ima kepujian ala ni hati bulon na. Ido pendek kota puji. Ala ni hati bulon ni dibata do kebesarannya dibata do na tumibul namar lapatan na bui mangatasi na adong di portibion. Molo pe bui dibatasi colma, holan sebatas logika, holan satok kidring. Alai anggo dibatan na subui dapo akal dicolo bahkan hamatian pe imana kan kehati bulu na bui di pangulu debata. Atong ino na yung berengotan asa ahdo gabi dasar ubanay ko pujot tadi bata. Sadaru alus na paling mendasar tu suku-suku nima. Kodrat manang pangalahu ni debata. Naso tarsiran sian saluhuk na tinopane alpha dan omega. Di dia do pujot tadi bata so naniduk di perpesal menung. Saya idut akengani sudi ayat ima do puji ma. Di dia do pujot tadi bata di portivion. Ala sudi na adong di portivion tarlu mobi sudi na tajalo di bagasan uluto sian di bata do tajalo. Jala uban nabu hita mangulu, jala uban nabu pe hita mangula, uban nabu pe hita mangula udah tung saluhu na dangala ni gugote holan ala ni huasona, holan ala ni guguna do pangaramotion na do. Jadi iko pujot tadi mana? Tak puji mana di portivion. Boy hita nampe di tonga-tonga ni pandemi, boy di peta nikmati akaragam ni pasupar. Pujot memang di tonga-tonga ni huriat. Saya puji do debata marhiti aka ede puji-pujian di permingguan. Nang dia ka pertanyaan manang dia ka pertanyaan nang kelompok-kelompok kur nang dia ka arisan nang dia ka pumuape. Tujuanna ima dia me asa marhiti pamatang tai, marhiti parsobau tai, marhiti pamujud tai manang di punguat dia be gawe songo bagas joro ni debatai. Bagas joron di bata hita, bagas joron di bata pungwani, bagas joron di bata manang di dia peta patupa, ima laho mamuji di bata. Pangalahu songoni nang do isi do tujuan asa bui maluasan ede iko do honot taman. Dia me di bagas terputahon di do ma. Asa tapake ma akka na adong talenta akka puji-pujian termasuk donang akka paredeoni kordo akka alat-alat musik nang taida di bagasat tulputong na nidok na akka tulina akka alat-alat musik na asing asa nampu ima pasanaput debata. Jala motivasi na songonido ikon na berengutta disude motivasi ni paredeota soholan mahmuji debata. Jadi jangan dong komentar na asing. Jangan dong dohonot tamanang napa sangat-sangat diri. Alai idot tama di si ima bahwa kita mau diingatkan termasuk do di buku Tanah Badion
Molo taida di ayat sada satu ayat onomi di patakas madisi dia mai mamuji di bata dada hula marhite pamangan alai do marhite akka alat musik jala marsudi marhite alat musiki nang di alat musik tradisinya alat Yahudi pe dipakai nasida doi lau mamuji Tuhan ini akka alat musik nan di korana di bahasa terpukau nunga taida nakka ngani ima nang taida muse tapa tulus di sada Musa bidu opa ayat 20 sading jala Raja David pesongon naposon di patah gumudang do ibana mangedehon memakai musik marhasapi ala dihilala ibana diakka pare dioni dalanda mamuji di bapa lapatan na iko pakeo tado akka ala musiki songo patuduhon nang pera kang didok sudi akana adong na adong na bui manguji do pasangapon bakka didok manortor ima som ekspresi na jauh di lama muji di bata hida be bui do asa pamatang tope ikon na manortori na marmusi na lau mamuji do pasangapon di bata alani hagu guudot habadion dada hola jolma ikon nado mamuji di bata alai saluhu na nasa namarhosa dan kola kita jolma do akan nama ngudu do akan sesuanan do akan makhluk hidup akan tubuh saluhu na ikut tamado mamuji di bata alani do dihamak kadonga saha porsiao di minggu kantate di minggu kantate hita diajak moharu hita mangedehon iman kaningani edde puji-pujian madok haleluya babuahon na de batado si pujota atong marhidima nuaing di paingon tu hita asa nang di bagasang nguruta taridama ekspresi na markantate hita pare diota marhite i manakaningani dibalgani panadota di pasu-pasu ni dewata molo didok amata Agustinus bahwa bernyanyi yang baik sama dengan berdoa 2 kali markantate pasangapon mamuji debata ima mabuat kita manada sakap ni debata mangedikon edene baru di Jakuba ima marhite ekspresi ni ngoluta dalam takas asa sian ngolu ni paretio ni nakeng dari dama pamujiota asa dia do lapatan hina balgani ngulu ni paretio ni nama mamuji pasangapun debata tumaseta kasdui tahilala dia kana porsia nabui patubu semangat nabui patubu imanakaning panadon na debata nabui mangalehon imanakaning ani gabe marsuara nauli lau pasangapun debata gabe marsuara ne baru lau pasangapun debata alain nani ikil na di minggu kantation bohama sian nguluta pamujiota terlumo bima di ibadata ikota hilalado di ibadate pamujiota menama segudang nama ngajak kita berkantate mangedehon edene baru di Jakuba asa tuntak kasdong sian pamujotai tarida ma imanakaningani na bersemangat tarida nakaningani imangulu ni partodiota nguluta laho pabalgahon lomoni rohani di batang atong di Psalmen 150 di nama ngunjungi di Psalmenon mamuji debata taridamai sian parsidodota naing mataruli lasni roha doho pasu-pasu hita saluhu na sian debata ala nunga tabiki jala nunga tai dehondo ulido dengan imaka dengan bahasa ni debata taida hasok kalon ni debata
di bagasan nguluta tamado tong ikko puji honota tamado tok ikko rapita mangede honi rakdo iana kota keluarga nang donga sauria memuji hina balga hasok kaloni debatan puji Tuhan asa ido gabe sada panadota asa puji-pujian dan tu derita alai holan tu debatan asa moda dompeta jalo akka talenta ta jalo akka basa-basa di suara di paredeon nang di musik nang di napanortorion tapakke mei tapasikko mei holan pabalgahon lomo ni rohani debatan marsuara mahita mamakke sorate do uning-uningani lao manortori mahita madok haleluya nunga tarida hasokan hati bulun ni debata di bagasan muluta tamama holat di mana puji-pujian tamama holat tu debata ima sili honota marhide pengakuan do parindangota holat debata do si pujota di bagasan muluta amin mauliate mariho ali Tuhan debata marhide hatam nabadi napengotok kami asa totok kami marsi hohot di bagasan guarmu nabadi amin.